Bande Matrum
Sar tinini dur to dur camping claimani nok nok hamani hingga hai ke batini joining na harmani bot thayo na harka ab kisa sai khnar gali ama hingga jotono tei sari kaham no hinjinai tei norok me personal mahino ini sini hawi bari kuti bosti aro kaisa camping khakia aro tei soba bo khakia aro paimani yagolok te sini chindrai sini bormura aro bahino sini 40 number butos aro bahino sini soba khakia hai abni yagolok te sini tabuk sini khumtia bazar sini o jaga blog bus kanggo sen o jaga 11 family khai 35 budak sini BJP Podogatola borok samil lengkha sini tibrasa kungthela rok khaganang maiganang rok tamni bai hike taklai bisio jes kepon ediji hapang no salamnai hini borok hini samai baksa phale jara tini bana romnai rokni bagai nahar mungton tongnai se ang abo barbar sai hiyo naji norong na norongba sarkar sai thanga sini edisiwo thanai bahino 5 bosor sini lalmata hanjungnai rok borok tobuma sini lanchito ponchito phai kalang thangka sini tiprasar nam se kaisa kono samang tanglang mania tamni bagai hingke borok je commitment mani a commitment no kaisa kono khlai mania aboni bagai ang sini je tini sini Podogatola je samil nang tokotanai nortawana di sini sarkar family loge loge ne joto kisu sini mantai sokai tangmani tai ja khaina namani abang khainai tai bong loge nang tangmai sampai Palgo sama crop deh. da kisa o ini nang Bharatiya Janata Party watani bagai bana romnani nangkha nini nokni family busuk butar tubuka Apa? Tapu. Kayak kami pakai malah. Ani songsa anu kung sponsan pikirnya tuh. Ya apa kayak mungkin naruh. Zotan bagainya. Angkai nukung ba songsa hamna nih bisa lama sini dah hamnang. Seng lama mereka seng mahral atau mahrajan tuh. Keringnya mahraja lah keringnya sini pada kisur keringnya tongo. Itu no foto tang kena sini engkau ekdom tabu nakung engkau sini. Jeta sarkar tongo ni, apa sini sarkar? Ya bos. nini bumong Anbu mungkai Jawaharlal Nehru. kami mangkan to. nge tini sulo mandai purni borong benang raja sedaya mana nang khabai khogai busu jorti hamjaka Belai ke hamzak.